111. Na. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay ang programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga tinga ti aldaw, pare dito nga aldaw iti Miyerkules 28 abo ti mabilang iti bulan ti September 2022. Idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Dari abri pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwa kiti technical control, ni Maki Paulino Agustin, tapno hindi manen talantanen, intay pagsasaritaan, ken pagsisinukatan, ti kapanpanunutan, digiri nagduduma nga damag nasyonal, pakiramanan na po digiri pagtengken pasama kiti kabukbukudan tay nga lugar, ken uray Eje Balasyo taaw. Digiti insagana may apong, intay pagsasaritaan, edilasod ti may nga oras, sabali man na bagyo apo ti agpangpangta iti punkto ti Northern Luzon. Daytoy ket ti Bagyo Luis. Kalpasan na po nga sumagmamano nga paset ti Central Luzon. Ti binasnutan ti Bagyo Karding nga nangibati ti dakkel nga perdisyon gagayem ken kaabsat. Ani nga taman ti agbalinagasat ti Northern Luzon. Wenno ti Sibubukel Luzon ken ni Bagyo Luis. Padaanan, gagigim keng kabsat niya, hindi ito badanon ka na kayo, no kasano apo ti kapigsa, sa dinno ti turong, tinasao nga bagyo. Kabayatan na balor ti piso, gagigim keng kabsat kontra iti dolyar, may isa nga dolyar, may sukaten iti 58 pesos and 99 centavos. Ano rin expectarin tayo, naggaraw, ti dolyar, gagigim keng kabsat kontra iti piso. Panagnato apo diri kang rona na magatgatang pakairamanan ti serbisyo gagayem ken kabsat. Ito sa baling nga bangir Senado gagayem ken kabsat. Inaprubaran damiten ti pannakaitantan ti barangay ken SK election ti main sponsor iti nasao nga Senate bill ni Senator Amy Marcos gagayem ken kabsat. Ken kasabay dito'y upat apo nga state universities and colleges pakairamanan ti UP medyo tininggar ni Senator Pia Cayetano gapo iti sada paripatungpal ti fall in face-to-face when face-to-face classes when person in classes gagigim ken kabsat. So digito'y tindahan sa gana tayo ngayon di pagsasaritaan pakairamanan gagigim ken kabsat tinindaklan manen nga damag iti kabukbukudon tay nga lugar partikular po iti barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Abuyo kadi nga adari iti Kayak Juniors nga taga Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte nga nagsanay
may isa kadakwada, kaya dapat talo nga sumarsaruno, may isa kadakwada na po ti na-qualify nga mapan iti may isa kompetisyon ijay Komatsu, Japan. Padaanan nyo, makainuman tayo apo ni Apo Barangay Chairman Maria Luisa Pascua, manibo na po iti barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Digiri apo nga kayak juniors ket nagutigot da apo nga napan nagsanay gagiyem kamsat babaen idi pa nang ipursigi apo ni Apo Mayor Jesse Galano idi sunat tinakatugaw kas Mayor di Paway, Ilocos Norte. So digitoy kensab sa balipay idi lasud ti maysa nga oras nga hindi pa nagdadanggay di programa ENR Online Damdamag ni Berto. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti gudelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di rubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem kag tagikwa ken di dagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tuloy-tuloy ti programa tayo
Damdamag ni Berto, manipada po di ENR Online. 9 minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 9. Kasama na pong interrogyan dito naman tayo kini Apo Barangay Chairwoman Maria Luisa Pascua. Inline na po ka dito Kayak Juniors. Thank you very much ka dito sumaganad ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, ti Department of Agrarian Reform, ti Ilocos Norte. Kasapay kini Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Maraming salamat. Ni Mr. Loreto Tamayo, di Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Kastapay ni Miss Millie Espiritu Agtarap, kay Mr. Joe Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, maniboda po iti Corimao, Ilocos Norte. Thank you very much, sir. Ni Mr. Edwin Nancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Dr. Alan Thailand, manibod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Kastapay di Pugad Lawin North Courier Service. Babayin kini Engineer Neil Jose di Balintawag Street, Lawag City. Diriketyo apong ipatulod ka di patpatig yu di biyag. Kastamit yung kapamilyayo ken papagayam yo. Mapan man ni J Manila, mapan ni J Baguio City, mapan ni J Caglaberia, bueno mapan ni J Cagayan ken kastamit ni Isabela. Mapan kayo lang nga po iti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawag Street, Lawag City. Imatbatunan ni Engineer Neil Jose. Okay, live and exclusive. Ididete yung daway, makainuman tayo. Iti ENR Online, damdamag ni Berto, ni Apo Barangay Chairwoman Maria Luisa Pascua. Ada dito yung kita Apo, dito post tayo. Iti ENR Online. Ada kita Kayak Juniors, gagiyim ken kaamsat nga taga Nagbakalan Paway. Okay na, magandang tanghali po, Apo Barangay Chairwoman Pascua ma'am. Live tayo, iti ENR Online, ti damdamag ni Berto. Thank you very much, iti Tedyo Agundaway, tapno mainformaran tayo, digiti kalugaran, ano, agbuibuy, agdingdingig kada tayo, iti dati Agundaway, siknan, kada digiti agtutubo, nga taga Nagbakalan Paway, nga digiti ket Kayak Juniors. Ma'am, naimbag nga pangaldawyo or aldawyo? Kastamot king ka, Sir Robert. Bagal daw kada tay amin, naramang kada gitay agdingdingig, kada agbuy-buya, kada iti nalata ka programa, sir. Yung bagal daw. Okay, ma'am. Medyo umadayo tabasit ka dito yung camera tap no, mas makita na dito yung beauty ti Apo Kapitana iti Barangay Nagbakalan. Okay, Apo Kapitana, mabalin niya palawagin tayo tap no mainformaran tayo iti dumdum ngek kaya nagbuybuya ka na tayo. Kasano nga nang rugi di kita ubing agtutubo dito lugaryo nga nairaman ka dito grupo di kita mawag ang Kayak Juniors Apo Kapitana. One Apo Robert, that was 2018, 16, I should say 2016, no ada makalagip or nagatindar or nakabuya kadeti kayat nga may isa nga sports nga maararami dito Paway Lake tayo, sir. Kan babay ni Apo Jesse Galano kadagiti kabarangayan tayo nga sumagmamano nga ubing nga nang hikayat kadakwada nga daytoy na pintas nga sports kunana idi kadagiti nga ubing, sir. Kan babaen met kadagiti coaches skip kani Ma'am Dutch ko kini da Ma'am Len kan kada Sir Fibo Bartolome, sir. Iti sports sa Kwatay iti Ilocos Norte. So da sir, iti nang update ka dagiti ubing ng sarsarongkar nga no summer idikwa or before Christmas no umay dag bakasyon kat umay da kadagiti nga ubing ta umay da hikikayaton ida nga napintas nga sports deti kayat, sir. Okay ko. So since 2016 na nagsanayan dito yung kalugaran nyo or agtutubo dito Nagbakalan Paway, Apo Kapitan? Yes sir. Also data ko naman sir ada digitay units ti bangkada nga babasit idi nga umayda imbati pa ilang iti barangay tayo kastap nagkastagot pagpraktisan da idi, sir. Kan pag-aamu tayo mat nga agapay dagiti racket tayo nga ko kadigitay naganakda
nga no daduma ket di so ti playground ako nakadlang ta pagsaysanayan da nga garak-raket idi Sir Pai. Okay, okay. So sino tinang supervise iti pan nakasanay dagitoy nga agtutubo personally nga may mga mangkitkita kadakwada or mangsansanay kadakwada aside kadagiti suporta amok nga even the provincial government winelcome na idi dati grupo dagiti Dragon Boat team winelcome da ida nga may peke di agsanay kadati Paway Lake nga masakupan pa iti barangay. So aside kadakwada aside kaditi ti local government units especially PGIN asino digiti personal nga nang sanay ka digitoy nga agtutubo dito barangay apo kapitan? The coaches Philip kini coaches Duchess po sir. Pag-aamo tayo nga taga San Nicolas dag agigyan da jay Manila ket no may dag bakasyon nakita da ngamin nga napintas deti lake nga pagsanayan iti kasjay nga sports Sir Robert. Okay. Okay ma'am, so detoy inisyatibo pa ilaeng hindi nakatugaw nga mayor ni Apo Galano, Apo Kapitan. Yes sir. Agpay so deta ko naman sir tapno kakaibamat nga sports ko na idi sir. Okay. Adda ka di digitay suporta nga inted ti municipal government ti Paway so with the barangay kadigitoy nga tayo kalugaran tayo Apo Kapitan. Actually sir adda ti maitited no daddo mano personal da no umay da agawid gamin sir ket syempre ket amo tayo mat nga hanga sinsinan iti ag travel or nangina iti plete nga gapo iti Manila. Ay ayabakida sir nga tapno kasta ket maikma adda iti pigsa pakinakom dagiti nga ubing yes asedik ko kadakwada ida Sir Robert kan kasta mo titi barangay no ada iti waya maamuan tayo lakit din no ay no titi pagpraktisan daket in kami tuntuntonen nga sarasarong karan ida sir. Okay. So since 2016 up to present medyo nabayagin na panawin na 4 to 5 years so kasano ti panagadal digiti ubing nga nakiraman kadeti nga grupo Apo Kapitan? Online sir ti panagadal da so ti ipangpangro nami nga ipagpalagip kadakwada hanga gaputa isulata iti habiyo ket pangro na yo kadi iti panagbasa anak ko ta deta iti gameng mangyaon iti pamilya yo iti rigat ket inkari damot sir. Actually sir aduda nga napan nga nagsanay idi jak mariro ket inom dansa or 5 ngam kasi na po Diyos tagtalo da nga nabati di jay. 3 years dancer nga aday nga sansanay nga pasupan da Tacloban agsanay or dita Subic sir Olonga po. Nga mitataket naka-base da ijay Tagaytay. Actually sir ket idi na may dati na odi nga Taytay Rizal ko nakit di sir. Dati na-odi sir ket kwa napaming tulod ida with their parents kanang tidmit LGU tagaytay opisyalis tayo through ni Apo Mayor Sheila Galano ken ni Apo Vice Mayor Ferdinand Ignacio Attorney Ferdinand Ignacio sir. Okay, mabalin paki-mention digiti nagnagan digiti tallo nga nabati kadagiti imuna nga grupo uno dati grupo digiti nagsanay ken dati may isang nagturong sa ni Komatsu Japan na Apo Kapitan. Sir isuda ni actually sir no kikita am jay picture ket kwa kaslada lang lalaki nga tallo ang kinagpaisuanan na dayjay duwa ijay ket babae ida isu ni Carla Kabugon, kini Charmaine Kabugon, kini John Carl Kabugon sir. Ni John Carl kini Carla Circuit agkabsat da dudwada nga anak na Mr. and Mrs. Bonnie Kabugon, Ariam Kabugon sir. Kini Charmaine Kabugon mat circuit anak mat ni Mr. and Mrs. Elmer Kabugon no kwa sir. Okay, ma'am. Okay, so gitoy manuti tawendan itan Apo Kapitan. Sir no ijak mariro ket kwa
13, 14, 16 dansa sir. Dagitoy nga ubing. Okay. Deti mapan, deti munan niya na pan, ije kumatsu Japan, kabugon, babae, ano ma'am, babae? Carla. Yes sir, Carla sir, Carla. Okay. So, di kiti dua pa nga nabati, may isa pa yung kabugon, ken may isa pa nga taga nagbakalan, next in rank, para iti deti sa bali pa kompetisyon. Yes sir, plano daket Cambodian to sa sir, iti papananda before this year end, palpalobos ti Apo sir. Okay. Actually sir, awan sa Bali, agkabsat kan ikit dansa, DJ may sanukwa kasi agkabsat ti lululo da, sir. Okay, ma'am, so ada ka di benefits nga naipaay ka dakwara, especially di pa nagadalda bayat nga agsansanay da iti dating nga klase ti paayayam, Apo Kapitan? Ada sir ti maititid nga allowance da, adakkel iti maitulong mo ti pamilya da kang kadigijay nga ubing sir. Kat no kasjay nga idi pandemya istoryada nga ron sir, nakabadi nakapapati ng agpay-payso, idi pandemya ada ijay na lockdown da ijay Taytay Rizal sir. Kat akan awan ti kwartada idi nasayaat mo dete barangay captain da ijay adan sa Piskariana sir, mapandakano ag fishing. Makaalat ti si dada aglako dapay, adapay allowance dano pa sir. Okay no. Okay. So before ni nga napandije Japan na dito may isa haan niya nagawid nga imay kada kayo or nagpakada ka rin kapamilya na, Apo Kapitan? Aman sir, iso da jay ko nga napami-tulod ida, napamikinita mo di jay pagyanan da sir. Actually sir, nakapimpintas jay pagyanan da, very safety data da pay security guard da ijay. Alang hangat itila adda nga makaskas ti jay ta nakaalad da, iti nangato ken adda ti silsil nga iskinita sir kan dijay nga disukot handa nga tikunada sir ket dumaket na lukot ti tattao jay ngem isoda ket kasla ka bain da ida kabuting da ida ka pungat macho body da sir. Okay. Apo Kapitan, okay. So adaan ka di plano ti barangay nga mangipasa iti maysa nga resolution, request para iti pan nakasuporta dito yung agtutubo, especially from the provincial government and the municipal government of Paway, Apo Kapitan? Actually sir, adda na di papanmi pa ng protocol ijay munisipyo sir ket madama iti session iti Sanggunian ket iso ti plano da ada iti plano da nga talaga nga dagito ito nga ubing iti adada nga may pakamo iti ili nga Paway ta iso nga mangi sayang kat danton sa ket ti sir, beta tapno kastaket na pigig samot lang ti suportar kadakwada iti tayo kang ronaan at ti probinsya tayo Ilocos Norte. Actually sir, income kumapay iti province ngem naka-out ni Gob kano idi. Kurang nga minti oras da sir tatinang kuanda nga nagawid ket mangala iti travel clearance deje ubing kita La Union. Iso nga agyamyaman kami mo kini Apo Mayor and Mrs. ay Apo Mayora Jessie kan Sheila Galano ta isoda iti nang tulong tapni kastaket nalaka iti panakaala digidyo ubing iti travel clearance da sir kapot kinang minor da. Okay. Most especially kadigitay na kakaanos nga coaches da ni Ma'am Len, ni Sir Philip, kini Ma'am Duchess nga dakkel iti tiwala da kadigiti nga ubing sir. Okay. So awan tinagbalin nga na encounter nga problema digiti nga ubing bayat ti panagsanay da agingga nga deti may sakit napanin ni jay Komatsu Japan na, Apo Kapitan.
Kasi ni Apo Diyos dungon ni Apo Diyos sa circuit awan mod pailaeng kan ma-enjoyan da iti ag training ta kinagpaisuanan na circuit adumot pinakilabanan da nakadandanon da met isa basabali nga luglugar istoryada pa sir dede may sakit from Bohol sakit napadasan na pa iti nag motor ride laeng napadasan na pa iti naglugan ti barko kan airplane pa yun sir ket ma-enjoyan da nga pirmi dagiti nga ubbing tayo. Okay, yung mga parents kumusta ti panang monitor o riknado met yuta na yado idwa aglalo digiti dua kita dududuha dang agkabsat digiti naganak kadakwada ma'am ando mailiw or ando reklamo iti kahon digiti anak da. Haan mo sir nasanay dan sa adamot detay time nga maala da digitay cellphone da circuit updated damot nga makitungtong kadakwada sir sigun mot kadakwada. Okay. Talaga nga na training dal sir ada deti oras saan nga cellphone lang giganan da amo damot deti oras nga oras dati cellphone sir. No Okay. ti rabi talaga nga amo da deti nga i-monitor dagi diyan sir agmi-message da or video call dati messenger no ka sir. Okay. Ma'am, di ba diti proposal nga diti Poway Lake nga may isa ka diti barangay amang sakop ket mapagbalin nga training ground para iti kayaking or dragon boat. So kumustan? Daman information nga nakaani padanong karaw especially the Philippine Sports Commission or the provincial government po kapitan. Yes sir, madama iti tungtungan dan sa sir ta kinagpaisuanan naket na bayag nga plano detan nga tapno kasta ket adapay adati boat nga dati unit nga mabati dito uray dwala ang tapni kasta ket pagpraktisan pay dagi dadto mga ubing nga kadagiti nga daway circuit awan pay nga sigon kini coach dagiti coaches daket adan to may daipan nga unit tapni kasta ket may tultuloy ti panagpractice dagiti nga ubing. Actually sir adu pay ti kayat na nga ag training ta makita da nga talaga iti gapwanan dagiti nga ubing nga nakaanos nga nagtraining ti kayak kanoy dragon boat sir. Okay. So digito puro taga nagbakalan. Bakit yung first batch ba awan digito aspirante from other barangay iti Poway or other municipality nga naki-join na apo kapitan? Awan sir, awan ti kwa. Awan bot ti nakisali nga kwa mot pay na deti sa pailaeng nagbakalan Poway no pa sir. Actually sir dagiti nga ubing ato tuy dalaeng acidity lake ngamin ti balbalayda. Iso nga no idi free pay lang idi kwa pay lang ti agdidigos idi kwar mayat pay lang ti didigos. Ira rapinda ngamin ti aglangoy-langoy kada kwa idi sir iso nga napigsa ti pakinakumda nga kwa ti danom. Deti may isa sir, deti naud-udi lang basit ti bulan sa or lawas nga nahikayat da ni Deta Charming. Kukunakampay ni Papa na idikwa ko. Ala anak ko madi Deta, malmus ka di ka maglangoy. Kumulala ka ni idi. Napanser ka talaga nga desidido da nga iso nga talaga iti hobby da sir. Okay. Ma'am, maraming salamat. Tinintadyo akong daway. No, mensahe pa kadagiti kalugaran nyo. Kadagiti sabsabali nga agbibuyag ang dumdum nga kadagiti akong daway. Apo Kapitan Maria Luisa Pascua. Ma'am, please go ahead po. Go ahead. Okay, thank you Sir Robert. Iti inted mo nga gundaway nga sumarita ak or na-interview kita nga gundaway sir. Tapni kasta ket mas maamamuto pay iti masangwanan nga aldaw deti sports nga kayat kanoy dragon boat kwa sir nga kas may isang sports mat nga makikita tayo iti sabsabali nga lugar nga itataapo ket adadtoyen lugar tayo nga Poway no nga may isang sayang kat dito Poway Lake dito nagbarangay tayo nga 22 nagbakalan Poway sir ket tilang kayat ko nga ipadano kadigitay pada nga naganak lalo digitay ada iti asidig iti baybay or lake nga kastoy suruton tayo no anyaman digitay kayat digitay anak tayo ambisyon data talaga nga dakkel iti
napintas ti pagbanagan dagiti nga ubing no lakit di talaga nga desidido nga da nga training kadeti nga sports ta makita mi kadagiti talo nga anak mi iti nagbakalan sir. Kat daw-dawatit pa iti gobyerno tayo diti Ilocos Norte nga sapay kumata adadupay nga tulong kumati maitintay to kadagiti nga ubing iti masangsangwanan nga aldaw tadagitoy sinanama kami especially our mayor ni Apo Mayor Sheila karaman iti familyana and kini Apo Vice Mayor tayo ni Attorney Ferdinand Ignacio nga talaga di barangay ay sanggunya nga bayan tayo ket desidido ta maragsakan dalunay tadagayam kastoy nga sports dito pawayan ko nada iti sir. But thank you very much again Sir Robert Yes, ma'am. ikit mo akong daway nga panang interview mo kanya. Okay, adalang malagip ko nga inayon niya sa lutsuden. DJ expertise di gitoy. Han niya mabalin niya i-share da para iti pa ng response team especially paway ket maalisto nga malayos. Yung mga addigiti na disgrasya nga nga nagresponde I think Bulacan or Pampanga kada iti Bagyo Carding but isunsat ng gutigot iti biyang ti Kongreso nga maaramid ti linteg tapno maipayan ti hazard pay digiti agres responde ti kastoy. Awan ti kasjay nga pay or plano nga mabalin niya mausar iti expertise da iti danom para iti panag-rescue no bilang adalayos Apo Kapitan. Sir, agdan to siguro no madanon da dete umno nga edad danto palubos ti Apo sir ta talaga nga awan makita nga buteng kadagito nga ubing no di talaga nga laban dalata sir ta makita tayo met itsura da talaga nga dayjay nga talaga ti habida agata nga sports sir. Yes. Okay, ma'am. Thank you once again. Congratulations kada kayo nga taga Barangay Nagbakalan. Iti kada digiti napatano rin kaso especially kada digiti parents. Maraming salamat po Barangay Chairwoman Maria Luisa Pascua iti Barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Thank you very much. Yes sir, you're welcome always sir. Okay, so DJ, gagingin kabsat ni Apo Barangay Chairwoman Maria Luisa Pascua iti Barangay Nagbakalan, Paway. So kakaiba, alam niyo, amo yung Apo iti sports ado di kiti napatpatanor tayo no rekada tayo dito Northern Luzon and entero apagilya na Pilipinas. We have Manny Pacquiao, we have Efren Bata Reyes, sino ba? PBA players adumit ti taga Ilocos Norte. We have Nahurda Brothers, sino pa di kiti Sani Cabato, dapat di kiti adupay nga gagiyem ken kamsat ure digiti pang international competition adaman taga Paway ding I think yung lawn tennis ba yon lawn tennis gagiyem ken kamsat from Paway apo iso nga tunuyan tayo apo digito nga talaga ding but para kanyak DJ dita Paway kasi asidig DJ iji Paway Lake parang walang takot yung mga bata. Then, nagkataon na po, DJ Dragon Boat Team na pandita, todo suportami tapo di gobyerno, di ba? Inopen da pa dito nga pagsanayan da, medyo nagsanay. So DJ siguro nang influensya kadakwada. Ket babayan inisyatibo ni Apo former Mayor Jesse Galano, gigiyim ken kabsat inyendurso na dito, ginutigot na dito yung ubing at da serbi dito mabanyo pa naglangoy-langoy ta Paway Lake. So dito yan, ti chansayo, tatad, datalo nga na-qualify gagiyim kabsat may saretuin na pa ni Jay Komatsu Japan gagiyim keng kabsat tapno magkipa-participar da iti international competition. The next duapay Apo Cambodia kunan sa ni Apo Kapitan Pascua tatay so nga digiti kakastoy Apo nga tsansa gagiyem masapul nga uri aggregate DJ ubing aggregate DJ tao no awan ti makita na kasla suporta nga kasla kada ti naramid ni Apo Galano gagiyem kay kamsat dita Paway wenno nagbakalan kabaranggayan na kami nagbakalan ni Apo Galano ken ni Apo Mayor Sheila gagiyem kamsat actually before that interview Apo ken ni Apo Kapitan pinadpadas ko kontaken ni Apo Vice Mayor Ferdinand Ignacio ngamin may sakadigiti kayat ko kumamaamuan but bullseye adagayang pending resolution
or bill ijay resolution ijay Sangguniang Bayan na nga idadauluan ti Apo Vice Mayor tapno maikan ti atensyon or suporta dagito yung ubing from Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte, which is nataon aglalo makitan Apo nga adda ti nagbanagan di sakripisyo da di panangi pursigida iti panag sanay da gagiyem kay kaamsata tapno ti kasta kitain nyo makapagadal da di ba ado di kiti mahilig ti sports, mahilig ti music gagiyem kaamsat kaditay state universities to include private colleges and universities gagiyem kaamsat nga nakapagadal da free varsity da, player da, atleta da miyembro da ti banda di eskwela kadadami namin gagiyim kay kabsat kitain nyo nakapagadal da po babayan ti tulong na tulong di talento da and at the same time gagiyim kay kabsat napaduras da di talento da mo ti talento ket regalo ti namarso deta gagiyim get no pa pempenem latad da kasla ko man alaing ka kumanta sa kamit la nalaing ka kumantan na bartek ka kas kanya ay grim kay kakabsat awan apo na nataray ka ngem sa kamit la nataray non ka magidaya awan ti hang mo mausar di gift mo o regalo ti namarso king ka para iti pagsayatan di mga biliba ka po di kiti kakasjay adot amok nga nakapagturpos gapo tay suda ket atleta gapo tay suda ket musikero gagayem ken kabsat ngaging gana ita ket di dapay nasina oray no makita professional dan nakaturpos dan gagayem di dapay nasina DJ nga talent nga naipaay kadakwada so di kiti kastoy apo nga madiskubre dapat nga adda iti ipaay ti gobyerno kadakwada di kiti agtuturay nga suporta maipakita nga suporta tapno di kasta adda dapay nga mainspiraran da gagayem ken kakamsat nga kas kaditi narami dapo ni Apo Mayor Jesse Galano kadagiti kabaranggayan nakalugaran na dito barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte nga inturong na ida nga agsanay tapno di kasta di laingdang aglangoy na ket gaputa rubayan data Paway lay kakit itata nagbalikas dan adda napahanan ni Japan adda bay sumarsaro numanen apo iso nga diti Apo ket masapul nga kitain tayo digiti kalugaran tayo o da kayo kakapitan digiti mamayor kokonsehal bibise mayor kitain nyo Apo tapno di kasta ket adda ti kas mapatanor tayo pa nga mabali na mangitag ay mangipaay ti dayaw so dayaw ti Paway especially Nagbakalan nga adda di kitay mapan makikumpit gagiyim kay kabsat iti kastoy nga pasalip international pedetan gagiyim so blessing kadakwada DJ umaya po diti Dragon Boat Team amutemete ti Dragon Boat Team ti Pagilya na Pilipinas kampiyon di kitay gagiyim so nainspiraran ti tao adda Paway Lake tayo ket babalinggayam nga pagsanayan why not abi nga diti aramaten deti nga adda iti lugar tayo deti nga legendary Paway Lake kapnon di kasta maasa tayo ket mamon tayo tekunak mabalin pa Apo nga digiti ito ket kwa DJ expertuda ket diti laingda Apo iti danom ket mausarda para ka diti rescuers gigiyem kay kabsat kita enyo digiti 5 nga pimusay Apo gapo iti pa nagrescue da ini layos iti pa ni Carding hanga gaputan na taydan padayawan ni da Apo ti Senado then nagutigot ti Kongreso gigiyem kay kabsat nga mang putar ti maysa nga linteg tapnon ti kasta adda pagibasaran iti maipaay Apo nga hazard pay bayat nga ri lugar ket deklarado nga adda iti babayan ti state of calamity gagiyem ken kabsata ngem kitirak 2,000 per month ti maipaay kadakwada nga but at least adda may pakita Apo nga affection or aggargaraw ti gobyerno tapno mabigbig dito once again congratulations Apo dito Nagbakalan Paway ken ti Cebu Paway ken ti probinsya ti Ilocos Norte kaditi napatanor nga kayak juniors gigiyem kay kabsat ang dito may sakit adda ni Kumachu Japan tapno maki kompetensya or balubal da gagiyem ken kabsat okay. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang ka sa sarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kakailan, adto iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy a panagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong mga ipainom tayon ket ang agapo kadagitay stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at pimet nabasa di kipot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dati pinagtutudo na nakalamanang nasalsud mo dati Robert Yes, dati pinagtutudo na lalo dati bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot yung laing ang di asideg di balbalay yung mga ramit kay temporaryo ang paglinungan da. Okay, tuloy-tuloy. Dan na palabas po para pulugit may sa minutos kalpasan. Ti oras yung alas 12. Di dito yung aldaw. Palagip mi lang po padaanan nyo. Isublianan tayo po dito surat ni Pagayam tayo Lydia. Iti programa tayo tinapalabas. Hindi kalma na po na irugi tayo rugrugi na pa ilang agawan ti serbisyo ti elektrisidad. Manipo dito Ilocos Norte Electric Cooperative. Iso nga saan tayo nga naituloy nga naibasa so padaanan nyo po dito surat ni Pagayam tayo Lydia nga tuloy tayong ibasa into no madamdama apo iti programa tayo tinapalabas gagayim kay kamsat. Okay, dito may isa kadagiti mabalin nga pangta apo iti nga parigat no agpangpangta iti parigat kada tayo. Dito agtultuloy nga panagngato apo ti balor ti dolyar kontra iti piso gagayim kay kamsat ya. Nakaire idi kalman awanti awanti rimora po nga dollar rate or gaputa awanti opisina gagayim kay kamsat naka-record man na po ti record breaking ti biyang ti pagilian idi pa nagkapsot ti balor ti piso kontra iti dolyar dahito ket kalpasan nga adda iti unurumrumar nga ti baluren ti may sa adolyar kontra iti piso gagayim kay kamsat iti pa nagsiraabo ti trading idi kalman, malim kalman na imabot na po ti 58.99 na awang kunak tim awan na iparwar gapo nga rod ta awan ti opisina gagayim kay kamsat so 58.99 1 cents na lang papasok na tayo ng 59 na amuyo adu digiti predictions kaditi digiti eksperto iti bendig ti ekonomiya nga possible nga umabot deti apo ti 60 pesos so malapit na gagayim kay amsat nga maptong aramid di kas jay nga predictions when forecast iti biyang ti trading gagayim kay kamsat base ti record apo ti Bankers Association of the Philippines no BAP
Detoyan ti may ikalima nga nagdediretso apo ti panagnato ti balor ti dolyar kontra iti piso. Iti napalabas nga trading gagayem kapsat Biyernes, ti may sa dolyar apo at 58.50. So datak at 58.99 na ngato it about 49 centavos DJ balor na gagayem kayong kamsat. Iti napalabas nga aldaw ti Lunes awan trading diti kung kunak gapu ta kanselado idi apo ti ti opisina gapu iti Bagyo Carding kakamsat kayong gagayem dito may isa nga analisa po nga masursurpresa iti alisto unay nga panag-swek ti balor ti piso kita mangan to umabot iti 60 a pesos gagayem kayong kamsat. Nupay kasta ti biyang ti Bangko Sentral ng Pilipinas gagayem kayong kamsat pagkalkalmaen na ti publiko awan ti rumbi nga pagdanagan gaputa nakasagana nga maproteheran ti piso seknan iti inflation rate dito pagilya na Pilipinas. No kasano apo hante ammo gaputa digitay produkto, especially apo digitay adaan ti raw materials nga maangkat ije balasyo taaw kas international currency dolyar ti paggatang tayo. Digitay magatang international raw materials kasla ko matilangis digitay Brent oil kung kunada nga sumrek iti pagilyan tayo nga Pilipinas gatangin tayo apo ije balasyo taaw digitoy kakabsat ken gagiyem. So anat panggatang tayo hanga mabalin niya ti usarin tayo ti Philippine peso tiga panggatang tayo is dollar. So nung gimatang ka iti anyaman na produkto nga ti pinangbayad mo dollar ket ngimato di pinanggatang mo ka di dolyar. Even di kita mapan di abroad, di ba? Ado di kita gumatang ti dolyar kasi masapul that pocket money, or talaga nga isu iti require di agency nga mangipatulod ka dakwada or mga OFWs di mapanagtrabaho gagiyem keng kabsat masapul dat ti kasto iti kadakkel na kantidad wenno dolyar nga usarenda kasyo money gumatang dat dolyar no handa gumatang ka diti pribado gumatang dat bangko gumatang da ka diti money changer gagiyem so kasya apo ti kasimple na gagiyem keng kakabsat gumatang ka ti Brent oil gumatang ka ti raw materials ti may isang produkto ti pinanggatang mo dolyar ti dati nga paggatgatang mo dolyar is 50 pesos or 55 pesos let's say 55 pesos nagbalin nga 58.99 gagiyem keng kakabsat sungim mato di inggatang mo dolyar nga panggatang mo ken raw material kayat na nga sawen nga ni production cost ejay nga produkto ngimato. So anat mabalin nga mabalin nga resulta na suma total na gagayem kabsat ngumato ni production cost from the raw materials gagayem keng kabsat nga ginatang mo or finished product nga ginatang mo from international market gagayem keng kabsat. So kayat na sawen simmangpet dito pagilya na Pilipinas nangato ti punamon ket no di mo maparwar di jay ti resulta na ngumato ti presyo na gagayem kakabsat nga mangitunda di jay apo iti inflation wenno pa nagbaba di jay purchasing power ni piso kontra iti dolyar gagayem kakabsat or iti biyang ti world market gagayem kakabsat. So dito ay mailawlawag no kasanong aramidin ni Bangko Sentral gaputa pagkalkalmain na ti publiko nga awan ti rumbeng nga pagdanagan gaputa nakabantay da no nga mang proteher ti piso seknan iti inflation rate. Mabalin nga ti aramid ni bangko or ti biyang ti DTI or anyaman na ahensya ti gobyerno nga involve po iti operasyon di iti negosyo or panaglako di iti negosyante di panangkita da nga umiso di adjustment. Tinakadakdakes dita no adda ti panagbaba ti purchasing power or inflation rate gigiyem kabsat no gundawayan pa digitay negosyante. How come? Imbes nga kastulat nagadyasan nakit kastoy met ti pangingatwan da kastoy ti kwenta gabut ang imato ti balor ti dolyar kontra ti piso nangat humet di pagadyasan di nga mabalin nga maapektaran or magundawayan ti buying public. Yan po yung nakakatakot dito sa dito peso dollar rate gigiyem kamsat. Ada dito kasla namnama gagiyem nga makabawi at ipagilyantay nga Pilipinas ti dati nga nangato nga balor ti dolyar kontra iti piso no
aggaburto apo wenno agipatulod to tinakadado nga dolyares digitay overseas Filipino workers wenno digitay Filipinos nga adda ijay ballasyo tao. Yan yung ano nila, yan yung predictions or forecast DJ pamati ngamin pagka kastoy berber months ado digitay maipatulod nga dolyar iti pagilyante nga Pilipinas. OFWs lang doon na lang tayo mano nga OFWs mano a milyon nga Filipino di balasyo tao. Siyempre papaskwaam nila papaskwaam di anak mo or ado ti paggastuhan during Christmas. So adamit bonus di siguro ipatulod da amin dito. So aglayos umado apo ti dolyar nga maipatulod iti biyang ti pagilyante nga Pilipinas babaen kadiri kadaraan tayo nga adda ijay balasyo tao gagayim ken kabsat. So DJ apo ket baysa kadigiti makikita nga mangsulbar apo iti kangato ti dolyar kontra iti piso. Pero yung mga gagayim kay kabsat possible nga adda pa naggaraw ti presyo digiti kang rodana magatyatang to include services no agtultuloy apo nga sumadsad bumaba agswek ti balor ti piso kontra iti dolyar. Sapay lang nga po ta umiso iti panangi ti Bangko Sentral nga nakasagana da nga mangbantay iti sitwasyon ti piso iti biyang ti inflation wenno di pa nagbaba di purchasing power ni piso gapo iti nangato nga sukat ti dolyar kontra iti piso gagayem ken kaamsat iti deti nga sitwasyon tayo apo iti may isang abogado nga tinamawag iti sa kalman may isang accountant lawyer gagayem ken kaamsat interview tayo han siguro available ta dimet simmong baten apo gagayem ken kamsat imuna po nga inamin ti Bangko Sentral ng Pilipinas nga saan nga dayo nga ngumato ti interest rates no agtultuloy iti ipipigsa ti dolyar kontra ti piso ken no makibiyang pay apo ti Federal Reserve ti Amerika. Yan yung hindi na natin kayang hanti ambu ako ditan. Malaksi dapo kadito ekonomista kasano apo nga makibiyang ti Federal Reserve ti Amerika. Itay na palabas apo dito closing rates ti trading gagayim kamsat September 20 iti September 20 57.48 lang ti dolyar. Si marunong aldaw dedi anibersaryo ti Marcelo September 21 58 pesos. So ngimato nga sigud apo ti more than or 42 cents. Sim marunong aldaw nagbalinin na 58.49 na 49 centavos man tingin matuan na. Then September 23 58.50. So itineting aldaw September 28 58.99 or 58.50 gagayem kayong kaabsat ti balor ti dolyar ngonak meten gagayem kayong kaabsat so talagang bulusok straight 5 kung nangarot ti Bangko Sentral deti panagsadsad apo ti balor ti piso kontra iti dolyar from September 20, 57.48. September 21, 58 pesos. September 22 is 58.49. Then September 23 is 58.50. Gagayem ken kamsata. Nagtali na naging gana ka rito. So 58.50. 58.99 pagayaman. 58.99 gagayem ken kamsata. So, digiti apo digiti ekspektarin tayo. Itinanong mo nga parang adult tinumo to biyang panang kita tayo ditoy dakkel ti posibilidad ng aggaraw ti presyo di kitay magatgatang especially di kitay di kitay produkto nga naaramid babaeng ka di kitay produkto raw materials kunak manen or ramramit nya naangkat man po di balasyo taaw anapay di kitay maangangkat di lata di kitay pagilataan dat sardinas gagihim ken kakabsat ken sabsabali pay tin ko na din sa kakadijay but medyo medyo nakigtot tayo apo idi bimaba ti presyo di produkto petrolyo yan yung pinakaalistong aggaraw gagayem ken kabsat petroleum products apo no ngato ti balor ti dolyar kontra iti piso gabot ta dolyar ti paggatang tayo apo iti international world market gagayem kadagitoy tayo produkto tayo petrolyo especially digitay raw materials digiti matimpla ditoy and may sa kaditi adadape nga mangi especially kaditi side digiti negosyante iti petroleum products digiti taxes nga kolektarin ti gobyerno manipod raw materials aging gana iti finished product
gagayim keng kamsat. Nursumrek dito materyales nga usarenda para di panang timplada ti nagduduma produkto ti petrolyo, gagayim keng kamsat ada kanun tax na. Gagayim siguro custom tax pa yan, ada tax na di jayen. No matimpla, ada pay tax na ijayen. Into nurumwar ijay pump station ni gasoline company, gasoline station, gigigim kabsat, nakapataw pa yan jay tax. Gigigim. So nga DJ ti may isa kariri makita da, no apay nga nanginaunay ti produkto a petrolyo dito pagilyan tayo Pilipinas to include DJ presyo apo iti world market. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo a Kalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 00023282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Okay, dapat na ba ti 2 minutos kasangwanan ti oras ti yung alauna gagayim kam sa pinaburanan inaprubaran na po ti Senado ti may katlo kin mo di pa nakaibasa na de ti GACAT or Senate bill nga nakaipalauna na po ti pan nakaipuspon ti biyang ti panagpipili irisang gunyang kabataan kay kasamit ti barangay nga imbes sa maangay intong Disyembre iti deti nga tawen na Disyembre iti umay nga tawen 2023 iti butos nga 10 ket 7 17 ti pimmabor apo sang dua digitay saan nga ka pimmabor iti postponement ni Senator Amy Marcos ti sponsor iti deti nga GACAT idinto nga ni Minority Leader Aquilino Pimentel Jr. ken ni Senator Risa Ontiveros digiti saan nga nang pabor iti detoy nga nasaong nga GACAT kalikagom ti Senate Bill number 1306 deti an act postponing the December 2022 barangay and sangguniang kabataan elections nangamendar apo ti RA or Republic Act number 9164 your 9164 ijemet apo nga nakaipalaon ti pan nakaangay kuma ti eleksyon para iti December 2022. Ngem gaputa deti naaprubaran niya Senate Bill number 1306 nga mga mendar iso nga adati naipalaon iti detoy 1306 House Bill number 1306 nga postponement from December 2022 mapan iti December 2023. December 5 sana pero yung version ng version ti biyang ti lower house the House of Representatives December 3 gapo apo ta Monday di pa nakaisuswat ti election even national synchronized kada gagiyem ka absat nakasagana met ti section 3 tinasaong GACAT nga may bagbaga nga adati hold over yun hold over provision ti estado kaditi successor nga nabutusan ng qualified incumbent barangay and sangguniang kabataan officials nga agtali na edda iti office kasla ken ni Maki Paulino Agustin nga SK chairman tayo dito barangay tayo barangay Kabungaan Lawag City Kabungaan B gagayem kamsat nga datoy ket ex officio iti sangguniang bayan digiti presidente apo digiti ex officio iti sangguniang bayan ken sangguniang palalawigan sanggunyang panglunsod gagayem ken kakabsat so awan ti but dito apo kasla dito ag comment dito nga may salangarod lang ko ti agpirman adapele parparwat ti comment yun na yung mali hanyo pagpabasulen ti commission ng elections ti commission ng elections ulitek gagayem agingga nga awan tinaan anay nga linteg nga balbaliw mga mendar kadeti imuno na alinteg nga nakaipalauna na po ti panagpipili para iti umay nga Disyembre haanda nga agsarde nga mangiparwar apo kadeti nakasagana nga aktibidad da inungarod na abak digitoy awan ti mapan ti Office of the President nga GACAT nga naaprubaran iti duwa nga pagpandayan linteg gagihim kay kabsat ti ba mapasamak yan ni Commission ng Elections isudan ton ti bababalaw no handa nga nakasagana di ba di mapaboran na po di GACAT iti lower house gagihim kabsat ko na ti biyang ti Kumelek nga uray saan niya mapaboran uray ibito ni Presidente Bongbong Marcos dagito nga GACAT nakasagana lata ti Commission ng Elections gaputa iagtultuloy apo DJ DJ pa nang nganong da po kaditi nakakalendaryo nga aktibidad da. So baka adan pinaburan ti Senado hana matuloy ti eleksyonen. Kung kunayo apo adupay ti pagdalanan na deta. Gigiyim kay absat mapampay ti lamisaan ti badaydayaw nga presidente. Aya iso nga yung mga digiti komento nga kitkita igno ko ket sus Maria Josep nakakatakot yung mga taong to kung kunak ngarod gigiyim ti komisyon ng eleksyon naging gana apo ti awan ti malpas nga linteg nga mga mendar kadiji imun unang alinteg nga mangi tuding ti eleksyon intong Disyembre haanda nga agsardeng sadan tula agsardeng di ba nangi parwarda pa yan no may tantan ti eleksyon andi baga nga may tantan no may tantan ti eleksyon kunada kasapulan tay ti dakdakkel metlay nga punto sungaro DJ komentok idi ti rason nga maitantan ti eleksyon tapno makatiped ti gobyerno
ngem no maitantan ti eleksyon, aggasto lat ti gobyerno, milyon lat ti kasapulan ti COMELEC. Apay, sungbat ti Commission on Elections, masapul ti ado nga voting percent ka, masapul ti ado nga tao agpabutos, umatidog ti vote registration, gagiyim kay kabsat, panagparehistro ka rin new voters, gagiyim, iso nga maitantan ken saan, ti eleksyon, ti barangay, ken ti SK, kaibatugan na lata po ti panaggasto ti dakila pundo ti gobyerno. Okay, kamaudyanan na nagbalinen nga maysan nga nananay nga tropical depression Luis wenno Bagyo Luis, ti low pressure kalpasan nga dito ket pimigsa nga adda iti punto ti Northern Luzon. Gagiyem kabsat kas panangiparwar ti Weather Bureau. Iri agarop alas 8, iti dating aldaw, ti low pressure area iti east of extreme northern Luzon. Ket nagdevelop, ngen nagbalin nga tropical depression Luis, gigiyem kaamsat, segon iti pag-asa, iti pagilyante nga Pilipinas. Tinauding state in parwar ti pag-asa iti alas 4, nakita tinasaong saan nga napintas nga panawen sa nga 1,240 kilometros daya enti extreme northern Luzon. So northern Luzon na naman. Awan pay tin parwar ti pag-asa nga direktang epekto ti bagyo no pay iti daga ti pagilyan ng Pilipinas ti sumaruno nga 20 ket 4 nga oras gagayem kay absat. So damanen bagyo nga ma-expectar 1,240 kilometers east of extreme northern Luzon gagayem kay nakabsat. Yad adayo mapo sapi kumat saan na nga tuladen ti kasti kapigsa ni Karding nga nang basdot apo iti Central Luzon. Okay, awanin na po. Advance happy birthday, Attorney Pristine Amber Corpus Aurelio. Attorney, advance happy birthday. Kablawag na po ni Kanakam Irene Corpus. Happy watching ken ka Jocelyn Dulona ni Rudy Corpus Jr. Chukoy. Maraming salamat. Ken so amin na po nga viewers tayo. Thank you very much. Padaanan na po ti programa tayo, Tina Palabas. Dede di bagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwatay di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sabada. Agyaman kami, tingkay panagdingeg, ken kastamiten panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, kinintero paginian, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itineto yung programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Tina Palabas. Namuli ti agdama bawen tina palabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tina Palabas. Miyerkules tayo amin na sapada, September 28, 2022.
Idanon man ti ENR Online, isabali pa nga parang ti programa tayo, di na palaban. Ready to ba kayo ni Robert de la Cruz, kadwa di technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisin na tayo, tap nagdadanggay tayo ni Masukin na isang oras, bayat di marigidanon tayo, when pa rin basa tayo, edideti surat na nakay palaunan, di pagkasalitaan, di biyag kinaya, di pagkain tayo Lydia. Agyaman tayo pa kini Ma'am Erlinda Ferminhu, di barangay Nagbicuan, Pasukin ni Lucas Norte. Thank you very much kini Mr. Loreto Tamayo, ni Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupa, ni Wayanay, Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Joe Agtarap, and Mrs. Mili Espiritu Agtarap, ni Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, ni Kurimaw, Lucas Norte. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Edwin Ancheta nga di Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, di barangay number 16, Bakaray, Lucas Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Thailand, manibot ni St. Camillus de Lelis General Hospital. Di number 121 sa Carias Flores Street, Tawag City. Agyaman tayo pa di Pugadlawin North Courier Service, niya masarakan ni Balintawak Street, Tawag City, babayin kay ni Engineer Neil Hussein. Kariri kayo yung ipatulod, kariri ipatpating yung tibiyag, kapamilyayo, winugagayin yung Metro Manila, edi probinsya ti Cagayan, probinsya ti Isabela, kay Baguio City, turungenen ti Pugadlawin North Courier Service, na rin ni Balintawak Street, Siyudad Kilawag, babay kay ni Engineer Neil Hussein. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi dito nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kay ni Dr. Alan Thailand, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang hapon o kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo, preventive measure. No? So no talagang adatan, importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na, diabetic, hypertensive, alnad tayo, dito may iwasan talaga. Awara na niyan, di lamok at dalatad ta. So importante kuna tayo, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no?
90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat lang mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ngem napigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Kablaon tayo iti panagbibuya ni Ma'am Fredes Quezada, Maribuy, California, Estados Unidos. Thank you very much for watching, my friend. Long time no chat. Nag-chat nga pala kami the other day. Anyway, thank you very much once again. Iti panagbibuya pagayong ko Fredes Quezada dito California, Estados Unidos. At yung nga rin tituloy ti panakaibasa rin surat ni Pagayan Teologya. Iti kalman ako, santing bastan, santing na ituloy kapunta nagawan ti serbisyo ti elektrisidad dito ayan tayo. So, dito yan tituloy ti surat nga nakipalaunan ti pakasaritaan ti biag kanayat ni Pagayan Teologya. Ti pan nakakigtot ti mami ni Danny Manong Robert. E di maamuan na ken imaibagak ngagdadagsenak. Ket ti ama ti agpitpiti kiti saklulok ket ti anak na nga ni Danny. Wen kabsat. Makitak latta no kasano ti panaglabaga ti rupa na. Nga deti ket mabali nagubway ti pungtot wen nururod na. Kagiddan di kiti kastoy abalikas. Hanya kay ket din nakaubing kapay si Kalidyang nagpasikog kan anya ti klasem nga Maria Josep anya ditoin nga narami Diyo kasano ba iti ti panagadalyo aglalo ken kadani kasano ba iti ti panagbasang nangararamid kan iti sus Maria Josep iremedyoyo deta iremedyoyo tapnon ti kastakit mabalin niya ti kayat na nga sawen ket parigreg ko ti aday ti sakdodok. Ngem saan na nga naituloy Manong Robert gaputas ti malawat ti daddy ni Danny ket kastoy ti balikas na. Agtal na ka. Laglagipem nga minor de edad ti babae. Ket no ti bagam isu ti panang parigreg na isisigug na. Kwedaw ka. Amangan ta agsungbat ket ti linting. Agpanunot ka. Ti may isa nga problema ket saan niya mabili na sulbaran ti sabali man na problema. Isu nga, panunutem no anya ti bunga ti kayat mga marami. Kasla na bukbukan ti danom. Ti nakalablabaga kin na dara nga biggang. Alanga ti mami ni Danny edi nagtimek ti amana. Wen kabsat. Nagkulpa daytoy ngem apagapaman laeng. Anya nga rud ti kayat mo nga ramiden ta. Pagtipunem nga kas agasawa, di agat sinuso nga awak sos Maria Jose. Agpanunot ka kumamit. Amangan no'y supay ti sana pakatuluyan ti panagadal ti anak mo. Nangato ti arapapoy ti dating anak mo. Kaya't ko agbali na may isang abogado. Balikas ti ina. Well. Kunamanen ti ama. Saan niya ti panagtipon weno panang sungbat na iti obligasyon na kini Lydia ti mabali na mangtilay iti panagadal ti anak mo. Oray no aganak ni Lydia iti sangaduse na mabali na rata ti agadal. Adda
Da kabalinan tayo nga mang paadal keng kuana iti kalikago mo a kurso nga pagbalinan ni Dani. So nga, keep calm honey. Saan niya nasken nga ornusem tinyaman na problema no adda ka iti nabara a temperatura. Pagkalmaem ti panunot mo. Kinunana, agingga nga nagpukaw ti mami ni Dani ket kastoy ti pukaw na. Lagring! Mangipan ka man dito iti danom, kargaan ti basok. Dakkel nga parikot dito ya. Pag natwin da pa iket din ti presyon ti darak. Hamagat ta maatake akka ti salbag natwin ngobing. Aglalo king kalidya, apeng impalubos mo nga. Maria Josep Apo, balikas manen ti mami ni Dani, Manong Robert. Agingga nga simrek kami iti uneg ti balay da Dani, Manong Robert. Kaya di kadami ti uneg ti balay, dito'y kabsat nga. Nakalman ti ina ni Dani. When? Nakalman nga agsarita. Dito'y ket kalpasan nga nagtungtung da nga agasawa, sakbay nga may diti salas. Napanunod mi ken ni Dadim Dani nga pagsasaritan tayo na imbag dito. Imisem ni Dani ket nagbalikas. Kung nagtupay mama nga sandak nga mapagkitkinan. O kitam Lydia, jackpot ka kanya. Ban nakaawat ni mami ken ni daddy. Laing nabiglada iti panangibagam nga agdadagsin ka. At least, saan ka nga binabayaan? Awan ti lahimi nga managbaybaya. Balikas na sanak inakbayan ni Dani. Anya ruti rami din tayo. Kinuna ti ama. Suda. No agtipon da, di agtipon da. Naskeng kadingo may kami makisarita di pagtaingan nyo. Lydia, saludsud ti ama. Saan na ka nakasumpat? Dito'y nga napanunot ko di kiti naganak kanyak, Manong Robert. Anya nga tati. Arami din da papakin ni mama no maamuan ka nga gusto di sitwasyon ko. Apay nga saan ka nga makasumbat? Balikas ti daddy ni Dani. Saan da pa yung amuti kasasaad ko, sir? Sunga, diyan mo no. Awatin daw no sa auntie. Mapantay pa nakisarita ka na kwada. Angin, arami din mi deta, gaputa, obligasyon mi kas naganak ni Dani, nga ama ti sikub mo. Tinasayaat, agawid ka, ipudnom ka na kwada, nga kasta ti sitwasyon mo, ket ibagam nga umay kami to. Tapno di damit ko na yan nga, baybay anda kayo, kang ronan na ti anak mi, ket ti responsibilidad ni. Balikas ti ama, nagtung edak, kalpasan di timakdera ket nagpakadak. Nagpakadak nga ro din siya, ma'am. Dani, mapanakon. Itulod na ko ni Tirwar ta sumada ako niti pagluganak nga agawid iti balay. Timakder ni Dani ket nagpakada kadigiti naganak keng kuana. Mami, daddy, ipalugan ko laeng ni Lydia. Irikadami Tirwar saan kami agtintinnimek. Kani Dani, maburibura nak no kasano nga ipudnok kadigiti naganak kanyak nga siyak ket agdadagsen, Manong Robert. Pagtengan mi nga kasladyak na puputan. Tumaytayok ti panunot ko, iti dede agundaway. Gapu iti kadagsen ti parikot, wenno pan panunuti ka sitwasyon ko, Manong Robert.
Agingga nga nadlaw sa tikabsat ko nga sana ka maunon eh. Oh, apay nga kaslad da problema. Itaypay nga di ka makatal na. Itaypay nga kuti ka nga kuti ken rumar sumrek kay ti kwarto. Kinunanan. Ay, saan mit manang? Panpanunutik laeng ti assignment ko no. Anya di kiti mabalin isungbat ko kapag binasbasa kita di kiti questions. Kinunak nga in pambar. Ano pala yung assignment siya ayakit? Dandanin ti Christmas break. When nga rod, kagagit met di kiti mangisursuro ti mangted ka rin assignments mi tatata dandanin ti Christmas break. In pambar ko. Ngem ti ginagpaysuna no kasano nga ipudnok ka di kiti naganak kanyak. Pakiramanan ti kabsat ko ti sitwasyon ko nga isu ti mangburburibur kanya Manong Robert. Edi panganan nakasango kami pare di pangrabi. Kadwami di kiti naganak kadakani. Ngem kasla jak maitured nga ipudno ti sitwasyon ko. Amangan ta madiswanak ni mama ken urepe ni papa. Wen kabsa. Saan ko nga naitured nga ipudno ti agda mga sitwasyon ko. Imunak nga timmakder manipud kilamisaan. Dinilaw nak ni mama. Oh, api nga kasla di ka makapangan video anak ko. Ay, nabsuga kun makin. Ada nga min obraik nga assignment ko. Umuna ako niti kwarto mi kini mana. Kinunaklatan. Wen ma, adu kanu pa lang ti assignments da. So kunak nga rod kit. Hape nga gitid da pa lang ti adu nga assignments kit dandanin ti Christmas break. Sige, mapamo nga rod obrayan eh. Ino kas pagari ka nagbisin ka, umay kalaing dito kusina. Ano saan, mangtimpla ka niti gatas mo ta, mabalin nga inumin to. Uwen ma, umayak to nagtan niti kusina. Kinunakit nagdardarasa kon, nga simrek wino na pa niti kwarto mi ti kabsat ko. Kwarto talaga nga maburibura na klata, Manong Robert. Diyak amunuan niya ti aramidek. Agingga nga nakigtuta kidi aglukat ti ridaw ti kwarto ni. Ni manang ko. Oh, kunam nga, umay mo braen ti assignment mo ngem. Nakatugaw kami ti iking ti kama. Api nga di ka mapani ti review table mo. Syakit. Awan ti ubrae kiso nga kahit kunti agpaldag. No adda ti assignment mo, mapanggan ti review table mo. Ta ubrae mon. Sang kaya nga mabayin nga no i-check to ti maestrayo. Ti binaramin na kang kakit. Kada kayo kita sikat awan kukwa na. Wenno saan mo na obra. Wenno di mo ka di kabalinan. Kita manta makatulong aking ka. Ay, saanin manang kabalinak detoy. Siya pa'y kinunak ngem pampambarlaeng. Napanak nga rod nagtugaw di sangwanan ti review table ko. Naging ruruara kiti may sa kariti libro. Kaya kastamit tin notebook ko kit naging susurata. Wen Manong Robert, nagpambarak manen wenno nagswitikak manen irikapsat ko. Madamdama pa'y nadlaw kon nga nakaturugen ni manang ko. Dito'y kabsat nga jak napuputan ti panagarubos di kiti luwak.
Mabalin nga parte dito iti pa nagproblema kuno maayayak iti bagik. Ngem kinungkunak nga saan nga balita mumit yan di kiti naganak kin ni Dani ken nakasagana damit nga mga awat kanyak. Pakawanan niya klaing di kiti naganak kanyak. Diyos ko, jak kabalinan nga ipudno ti sitwasyon ko. Pakawanan na kapo ti ado na panagulbud ko kadig tinaganak kanya. Pakiramanan ti kabsat ko. Kinunak nga diyakon mapengdan ti panagarubos di kiti luwak. Manong Robert. Kabigatan na iti pagadalan, nagkita kami manin. Iti kaya nayat ko nga ni Dani. O niya, naipudnong ka din ka iti dadakkel mo nga. Buntis ka? Kinunana nga agkat katama. Di naman kat katawaan Dani. Kitapay. Ang kakadiyan na ragsak nga, adan to nanakta. So naragsakak taddan to nanakta. Kinunana nga inrabak kanya. Pudno ka din nga naragsak ka nga madantay di anak. Maproblema anak. Tsaka mo nga niya ti aramide. Naipudno mong ka din nga ganakyan ka. Saan? Saan ka nagpudno? Saan kong inpudno ang galagsinak? Ano nga ti planom? Agawid aktulat na ni Jibalay yun maalak di kiti arwatik. Ininutik nga irumar di kiti arwatik. Ipan mo ni Jibalay yun. Makaamunitan. Mabuti nga daan ni. Sigurado lakit di nga. Pagsawandak kiti nadagsin wino. Amangan tamadang randak pwede kiti naganak kanyak no maamwanda di sitwasyon ko. Ag makalawas na nasurok nga kupkupi-kupak ti sitwasyon wenno kina agdadagsen ko. Manong Robert. When amamakak pagit din niya madlaw da nga no dagdumakit agukukukak ti banyo. No adala digiti saan ko nga kayat nga angot kit. Saanin nga napintas ti sitwasyon. Wenno kasla maululaw akakan kanayo. Ininot ko inliblibas di kiti arwate ket itited ko kini Dani ket yaw awid na iti pagtengan da. Aging kakabsat nga iti maysa nga bigat. Nagpaudi ak nga rimwar. Ket ditoy nga maud-udi met nga rumwar ti kabsat ko. Dududwa kami ni ti balay malaksi di ti katulong. Idi kasaritak ni Manay. Api nga kasla na kol ulimek ka, kinapay nga naladaw kay ta. Awan ti mo na nga klasik Manay. Awan ti mo na nga klasem. So, ti next subject mo, iso ti kamakamem. Anyan ti oras. Danda ni agalas Jason, yung di ka pa'y rimwar. Ay, ada ko makayat nung ibagakin ka Manay. Anya deta, anya di kayat mo ibaga. Ibagamon kit. Mapanak nitin iti pagadalan kit dumagasak to iti enda mamakin ni Papa. Manang, di ka kumagulungot kanya ka. Anya ko man ti pagungtak na umit inaramid mo adakis kanya. At ipudmak yan ka nga, ka pa din niya ipudmak ka iti naganak ka na. Pang-aasim Manang. Pang-aasim ka. Say-saya atim tong ipudno ka nakuha niya. Anya nga mindeta aya, kinapin kas na makalwa ka.
Ada ka din na sakit mo, no problema mi ti pagadalan. Ada namnamaem nga, bagsak mo ka rin subjects mo. Balikas na nga kasla makapunto. Saan man? Manang agdadagsenat. Ti kabsat ko nga tungpain nak Manong Robert. Ingkimig ko ken inabungak ti rupak babayang kadididwa dakulap ko. Or-urayig nga agdiso ti dakulap ni Manang. Ngem saan na nga intuloy. Aging nga nagtimek ket kastoy ti balikas na. Apay nga naaramid mo ti kasta. Saan ka kadi nga maasyang kadi tinaganak ka data? Di ka kadi makonsensya nga kasta unay ti panagtrabaho dat no mapag-aadal data. Api nga naramid mo. Asin no ti amati, sikug mo. Adda ka ayan ayat kumana. Ang ubing kapay, Lydia. Ubing kapay. Deta ti kang runaan nga liniklikak. Ti makiin na yan. Tapnon di kasta ket saan na maperdi di konsentrasyon ti panagadan ko. Nga maapay nga sika. Apay nga inaramid mo ti kasta. Pakawanin nak mana. Pakawanin nak. Say atin tulayin nga ipugno ka na mamakin ni Papa. Mapanakon. Sa anak to niya agawin din to rabi. Kapot na mapanak to ni pagtengan ti kaya na yat ko. Nga akin putot iti sikog ko. Nagdiretso pailayang di pagadalan nyam saan nakasimrek iti klasik. Inururay ko laingen ni Danny, Manong Robert. Kaya di rumwar iti aldaw, nagkita kami iti maysa kariti, story ti sango ti pagadalan. Apay nga di kayo may nagklase, sa dino tinapanam. Bueno, maululaw ka kadimanen nga kastipong kunam. Saan? Inururay ko nga nakapano da papakin ni Mama. Inpudno kong kinimanang nga, agdadagsinak. Makaamunton niya mangipudno ka da mamakin ni Papa. Oh, ano nga rin ti plano bita? Agawid ako ni Jibalayo. Total, imbagamit da dadikin ni Mamim nga. Pagtipunin datang kasagasawa. O sige, detamit ti namnamaek. Tapnon ti kastakit. Anya man oras nga kayat ko agkanaik takit, maramit ta. O risak kaslawan ti ganas kong agbasa. Apay, basta. Lakay kahit ko ti saanin nga agadal. Aglalo no dakan to ni Jibalay. Mangan tanod da di pagadalan ta malagip ka kit agalaw awid ak tumit laeng. Kinuna naman nga kaslamang rabrabak. Manong Robert. Kalpasan di nga pa nagsarita mi nangalan ni Tilugan no tricycle ket nagpaitulnog kami iti pagtaenganda Manong Kasangwanan nga ituloy tayong ibasa dati surat ni Pagayam Teo Lydia pagyamanan tayo diti nayat ni sponsors. Thank you very much kani Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform iti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Kastapay kini panagyaman tayo kini Ma'am Erlinda Perminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kini Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii.
Thank you very much kay Honorable Mayor Edward Buyet kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Edwin Ancheta nga dito Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street dito Ciudad Tilawag. Agyaman tayo di Pugad Lawin North Courier Service nga dito Balintawag Street di Ciudad Tilawag. Para ka dito kaya yung ipatulod ka dito ipatpatig yu ti biyag kapamilyayo king gagayem yo iti Metro Manila, Provincia ti Isabela, Provincia ti Cagayan, ken ore ti Baguio City, turungen ditan ti Pugad Lawin North Courier Service nga dito Balintawag Street Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si digiti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
kami nga rod, iti pagtengan da dani, ti day din nga aldaw, Manong Robert. Dito'y nga, nagtarus kami di kwarto na. Nalawat ti kwarto kin nakapintintas. Nadalos, saan niya kasi di kwarto mi kanimanang. Nadalos met ket di kwarto mi kanimanang, dagiti kagamitan. Tilaingin banyo ni Dani ket sabsabalin. Sarming ti aglawlaw na. Ti aircon nangina. Ken ure ti kama. Nakalamlamuyo ta kama. Manong ko. Ket dita nga huston sakit di ti balikas ni Dani. Nga di na may konsentrar ti agadal. No amuna nga daki ti balay na. Amangan ta agawin. Agsukata kidin ngem. Addan itilikod ko ni Dani. Ditan kabsat nga inarakop na. Nagkarayamin di dakulap na ket napan iti barukong ko. Simmaluksok di ito ay. Iti mismo nga blouse ko, aging ganay ti abong di iti barukong ko. Anyan kabsat. Mangrugimet idin nga agsayamasam iti bari di bagik. Ket jakon maigawi. Nga tuladen ti kinabara ni Dani. Naaramid man niya ruden kabsat ti datin nga aramid mi. Nga rason no apay nga dadagsena. Tumuknot sa dilangit aragsak. Ti dua nga puso nga pimpinate. Kaunaan wenno sabali man ni nagundaway. Nga maaramid deta. Edi mismo nga pagteengan dadani. Manong Robert. Kalpasan day di nga aramid, rimwar kami di kwarto ket nagdiretso kami di kusina. Aguro-ure ti katulong nga ni Manang Lagring. Manang, magidasar ka man ti pangaldaw may. Ano ka diti linutom nga? Sirain tayo, no? Pangaldaw tayo. Nagsigang iti ikan ken. Adapet ti adubo karne ti baboy nga. Sobra da mami kani daddy, may sobrayo ti bigat. Anya ti kayat mo? Isoda nga dua, kayat ko ida nga dua. Sinigang nga ikan kinadubo. Oh, si Kalidja, anya ti kayat mo, no, mangpaluto ta ka dito sa bali. Ay, saanin? Gusto kanya akong ti sinigang kin uri ti adubo. Saan kami met nga narwam nga, karayin nga na imas ti sidain na. Gagangay lang ti panagbiag medyo balay. Makaumanayan ti may sa klase ti sidain iti tunggal panangan. O sige. Sige Manang, isagana mo ti lamay saan ket mangan kamin ka ni Lydia. E di malpas kami amangan, nagsubli kami manen iti kwarto ni Dani. Kabsat ko. Oh, saan ka din mapan iti eskwela? No siyak, saan ako na umay? Irugi ko alin. Inaktulay nga nintong bigat. Amangan ta, mabayang ka no, dumting damami ka ni Daddy. Sa bagay metkit di sumakad ka doon nakpailaeng, mapangkatulaing hindi pagadalan yun. Pagadalan tayo ito nubigat. Kinunak. Wen. Dita kabsat ko nga, nagidda kami itina, nalamuyo ta kama. Naging narakop kami. Anyan kabsat ta kasla di mi kayat ti agsina. Kasla iti amin nga minutos ken oras ket kayat mi tagtip-tip ken. Namaris ti aglawlaw no kaduam ti ayayatem. Kastoy gayam tirik na ti ay libren nga agtipon nga agay na ya, Manong Robert. Jakmet may iladawan ti ragsak ko kapot saan nga lingit kanya ay ayatek unay ni Dani. When Manong Robert, isu ti kaunaan nga lalaki nga inayat ko. Ken nang itulkak, wenno nang italkak iti bakik. Nang ipaayak
iti kinabirhen wenno kinababae. Iti agbuibuya kada tayo ni Ma'am Elis Tamayo, ni Ren Ulep Batakan, ni Ma'am Eloisa Guerrero, ken kasabay ni Babylin Galsote Malasig Greto Takla. Thank you very much. Ito pa nagbuibuya yun di programa tayo tinapalabas. Naganong timalem Simmangpit manen di tinaganak kenidani. Ada kami manen iti garden. Wenno garden, iti dede aguntawan. Nagdiretso ti ama ni Dani iti ayan mi, idinto nga ti inanak. Saan niya imay iti ayan mi? Kaslaawan ti nakita na. Napaan iti unek ti banay. Oh. Naibagam ka din ka, iti nagannakken ka nga. Umay kami makisarita, seknan iti sitwasyon yung ganita. Saludsud ti Daddy. Saan ko ma-input mo? Sir. In bagaklatan dyan ni manang ko. Ngaipod mo naman ako. Anya nga rin ti plano? Saan tayo nga mapamagisarita? Uri saan tayo lain? Sir. Angin, lukas pagarigan. Questionaran da ni Dani. Kaya bagada nga, pinilit na kang insangpit di balay. When no ure peda kami nga naganak ket may raman. Nakasagana ka kadi nga mangipalawag nga voluntaryo ka nga may dito'y gapoy di sitwasyon mo. Saan mi nga kayat ti may babain? Saan mi nga kayat ti adda pa kasarsaritaan? Diyak kayat nga, adda pa kay damdamagan ti pamilya mi. Aglalo iti saan mi nga pananganong iti responsibilidad. Kinunana nga, medyo natangken ti buses na. When said, pero ito hirak ni Dani kenta kayo. Anyaman ti aramidin ni kitinagan nagtagnak. Sangod to kapag talikodan, nga voluntaryo nga silang petak nito eh. Saan to, sir? Paano yung pasigurado? Sige. Sige, sumre ka kinibalay ket. Agsungata. Idi pa paano na sumungad met idi ti mami ni Dani. Idi makadanon, idi ayan mi kan ni Dani. Noan niya ti saludsud itay ti ama, kastamit ti saludsud ti ina. Ket noan niya ti nagbali na sungbat ko iti ama, kastamit ti sungbat ko iti ina. Ngem ti ina ket kasla saan nga mapnek ka rit sungbat ko. Ket adda iti pamalaan. Dati timulam dito panunot mo, Lydia. Kasko na ti asawa. Saan may kayat nga? Adda ti magbagbabalaw ka na. Di mo ibagbaga nga. Di da ka kinasarita tapno mapantayo mag-isarita. Kada hindi naganak ka. Ngayon si kamit ti madi. So nga. No anya di kiti masaludsod no kaspagari. Sungbata. Sigaret sungbata. Imulam dita panunot mo. Ngano adda ti pakaibabainan mi gapuking ka wenno aramid mo. Tandaan. Saan nga sika ti mangipaay ti pakaibabainan deti nga pamilya. Awan sa pure mo. Inawat da ka. Inawat da ka mga makipagnaen. Ngem di mi pay may karino. Agbalin ka nga nan-anay nga miyembro deti nga pamilya. Tandaan am deta. Digiti balikas, tina ni Dani. Isungay di makapanaw iti ayan mi kasla at lamakalwa. Kasla agbabawi akon iti naramid ko. Aping kasjati. Balikas ni mami. Sana ka nga may karinga. Agbali na ka na anay nga miyembro ti pamilya. Api Dani. Kinunak. Saan ka di nga madanagan na?
Amom ni mami kastalaing magsao. Kastalaing di pa nagbalbalikas nangim, naasideta. Siguro, balikas na laing DJ kaputa. Kaya't na ka nga, palagipan niya, saan ka nga agar-aramid ti mabalin na pakaibabay na. Saan ka nga agar-aramid ti mabalin nga pakaibabaan ti dignidad ti pamilya mi. Am-am mo ti si Bubukil nga probinsya, noan niya ti pamilya mi. Saan niya basta-basta? So nga, palpalagipan na kalaing ni mami. Saan kat di nga, pasaktan na ka. Pasaktan na ka nga rod na muna nagdadagsing ka. Numaalisan ka. Di agsungbat kanyak. Amangan no kagurak. Kinuna ni Dani. Sapay ko matakasta. Sapay ko matakasta, Dani. Kasla mariknak nga. Adayo tirik na ni mamin kanya. Ore ni Dadim. Marikriknak nga kaslag pampamarang laing ni Dadim tapno. Tapno sa anak nga. Agarami ditis. Saan niya may kanatan? Kaslap parparopaw laeng ti panaki sarsarita na kanya. Ngimamok na kaslag agpada damit laeng kat ni mamim. Kaslaawan kay imudi nga kiti pamilyayo, Dani. Sa Guerrero ni Baby Lingalso ti Marasig ni Comadre Emelinda Corpus kente kasinsing ko iti Italia nga ni Arne Lanceta. Kabigatan na Manong Robert, nasapa kami nga bimangon ken ni Dani. Wen kabsa. Rimwar kami di kusina gabuta, mapang kamin mamigat. Awan pa idi ti mami ken daddy. Ni Dani. Ni Manang Lagring, yan di kusina. Ngem, nakasaganan ti pamigat. Aging nga rimwar na nga nakasukat gabuta, nakasagana damanen nga mapan iti trabaho da. Oh, isagana mo ti pamigat, Lagring. Balikas ti mami. Uwen, ma'am. Ipangko ka din iti baso nga. Uwen, no, tasayo nga diti kapena. Kape ka diti sagana, uwen, no, juice. Kinunan. Orean niya ditan. Kasladya ka mo ti pilyek. Aglalo, no, ada sabsabaling nga tao. Balikas ti ina. Nagtimek ti amakit. Ops, tangiwat mo. Mangang kakadilatan saan ka nga sa usaw. Noan niya ti kayat tariknam, iso ti, ibagam nga timplayan ni Lagring. Nagbalikas ti ama. Nagtugaw ni Dani, ket pinagtugaw na kiti abay na. Nagabay met ti kiti agasawa. Nang rugida na mga anyem, di daman lain yung preser nga mangang kami mette. Nila tanda ni ti nagmestro. Oh, ano ti kayat mo? Karga ka di platom? Ay, saanin siya klatan. Inururay kong agtimek ti amakin ina ni Dani ngem na paayat. Uwin kabsa. Nagal-alkas la nagal-alistuda anangan. Ket idita, malpas da namangan. Timmakderdan ket sakbay nga pimanaw da. O Dani, adan ti kwarto miti dati nga pang awin adan ti kwarta miti dati nga pangitipanak. Ingkan tulad talaan eh. Inlaem kon ti libin mo. Adamit ten kwarta na sa jay. Ay, thank you mami. Sumbat ni Dani. E di mapan kami ti kwarto ada nakaparabaw nga 2,000 a pisos. Iti mismo nga sangwanan ti sarming. Oh, alam ti sang aribo ta. Iso ti paraking ka. Iso ti kwartam. No pa hasang kanyo may ti pagadalan na kasi ko na. Kwartam latan dito yun. Anda tiket mo ang gatangin dito. Hindi. Karangin. Imkaslaon ti ganas ko nga mapan ti eskwela. Sa anak sa manin na mapan. Agid datakit dita. Numayat na bagita di.
Aramirin tamanin. Balikas ni Dani. Uy, saan? Mapagkay ti eskwela. Amangan tano, di mo ituloy ti agadal ket siyak manin ti mapabasol, uno siyak ti mapabasol. Bababalawin nak tumanin ti inam. Bueno ti amam. So, mapangkadani, pang-aasin. Napilit ko ni Dani nga napanit eskwela. Idi makapano kabsat kaslamad maditirik na kasla maulawak. Isu nga nagpupukak iti kwarto ni Dani iti day di agundaway. Kabsat, ngem nariinga kidi, addag tugtog iti ridaw. Aw-awagan nak ni Manang Lagring, ti katulong dadani. Kinitak ti pagurasan, agarup alas 11 iti bigat. Linukatak ti ridaw, adda kadi ibagam Manang Lagring. Kinunak nga, kusu-kusupay laing ti buuk ko. Paayaban na kani ni Ma'am. Adda ni Mami ni Dani. Jack man muta, biglamit latan na si Mang Pet. Kadwa na ti driver da. Anya ka ti bagana. Tsaka mo, ngim alis tuwang, mapangkangkit saan na kahit ti agur-uray. Sa dino ka di ayan na. Aday ti salas, bumabakan. Kinunani Manang Lagring nga kasla madanagan. Dinardaras ko nga rod ti bimmaba ket napanak iti salas. Nakatakder nga mangkit kita kadagiti ladawan. Aglalo ti ladawan ni Dani nga nakaplastar iti diding ti salas. Ma'am, pinayabandak ka nun. Nagbalik ket sinango na. Oh, kariring mo. Di mo pa'y nga na urnos ti buhok mo. Apay, kasta ayat trabaho mi di balayo. Matmaturog. Balikas na. Ay. Ma'am, naiturog ko ta iti makapanaw ni Dani ket maditi bagbagit. Kasla maululaw ak. Gugway siguro ti panagdadagsin ko. Agdadagsin ha. O sige. Awatek no anya iti pambar mo. Wenno anya ti rason mo kanya. Ngaminton maminsan, jak kayat sumango ka kanya nga kasta tilangan. Jak kayat ti makisarsarita iti di pa'y nagmulumog a tao. Aglalo no kariring na. Ken saan niya na urnos ti buhok na. Pawatam. Napadumugak manong Robert kagiddan ti panagsigduker ko. Manipo dita, gaputa, segong kinidani ket saan mo nga kayat nga ituloy ti panagadan mo. Agyang ka nga ron dito unik ti balay. Ket tumulong ka kinilagring. Tapno damit pang watwatam iti bagin. Saan nga nasaya at agdadagsin nga basta na nagturog-turog no. Agpalpalukbek. Marigatang ka nga ganak no kasa. So nga, no anya digiti trabahuin nilagring tulungam. Nalawag? Balikas na. Uwin, ma'am. Nalawag. Nalawag unay. O sige. Nasaya at numaawatam ti kayat ko nga ipaawat when numensahe keng ka. Ditakan. Kandila mabalin, mapangkan agdigos. Mapangkan agdigos ket urnusem ti bagim. Kababay no dapay sa baling nga tao nga umay ditoy. Ket makita da nga kasta ka. Amanganta, mapagkamalyanda ka nga, katulong dito. Ket mapagkamalyanda ka ti amom ket nilagring. Gaputan nilagring no, mangrugin nga agtrabaho no ornusen ti baginay. Dinto nga sika. Nakaduldulpet ti lang. O sige ditakan, mapangkan agdigos. Kalpasan de di nga
medyo pilang iridis na iti balikas ng agdigos. Timanawen. Madamdama pa'y nangigakon ti ungor ti kutse nga rumwarin iti gate. Adaddan kabsat ko nga nariknak ti panagdanag. Diyos ko, saan samit din nga tao ti pangiminangan da kanya kinileto yung pagtingan. Kang runaan may tina ni Dani. Anya deto yan na strict nga pagtayin ng Diyos ko. Kinunak nga na itanamiti manong Robert. Kalpasan day di napana ko ni ti kwarto ni Dani ket inurnus kon ti bagik ka. Papagayam Santiago nga may lipas nga ibasa deti surat ni pagayam ti Lydia iti deti nga malem. Anya ti agbalinagasat ni Lydia iti bagtengan ni Dani. Saan ka di nga maawat di kiti naganak ni Dani ni Lydia nga kas agbalin niya asawa na. Masungbatan di kiti nga saludsud babayan iti panagdingegyo ti panakaituloy nga may basa ti surat nga nakaipalaunan ti pagkasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lydia. Dito nga rin papagayam nga pumakada tayo, di programa tayo tinapalabas, awisin ta kayo ang kadanggay minto manin tunubinga. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Tinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa apada, agyaman kamtingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.